aja song ano kol khajang nais non bono tamono piti boneng wo kisap nin baino bojok nang teng neng hui ton ke nin thani majar kotor mathane mo ang tong wani matha wani dingko an obihik neng ano biang yari thangka ang nono nasimon balkha neng tang phaleya jago thik sai neng no ang no khang tu ka. So friends, no kaisa video toi phone tong khang nge kaisa no thanai video ro no khona news ro go hwnkhe ano video ro ma bisingtei ang no phone nai sini je buma tv news sonungmani o ani matha ani ringko bihi khnai ramani hwnkhe abo onek memes viral bongkha video bo viral wngkha hwnkhe tebese bo bini bihigno warning rekha ya bini family no warning rekha dadade makari nai no huitongo ati huitongo nei yati hage bo kokosar kha hingge hari bini botam ni kokosar no full video prungan nailen hatta ana hetai jama copy khnong no tamono je ringkun guardian entong nerok norok ringkuno norok huiton khankhe norok ani noko kari phadi tamon norok huya goi tong khankhe norok ang bai contact khadi hingke ang nong kono hanja tamon norok huiton kha jini human jinis ke norok ang bai contact khaya ken ang thani nong thani tabu majara kotor nai nong sang tabu jebon guardian pun mami bon moi bon mo sanang tau jabru nai tamon norok ani bri norok huiton nya ke norok ang bai contact khadi norok human jinis ke norok ang bai norok contact khayang tong abon norok human jinis ba norok ang bai ani noko bo phaya norok ung tong norok nong hani kasang tong norok saiman jak norok bobo jaga tong bobo jaga kri norok themana norok beng ek mangsi nong thanang taw matar kotor nai tamon norok human jinis hingke ba norok ang bai phaimari phadi norok hoiton hingke norok ang bai phaimari dak tamon norok huyawui norok tong kha hingke norok ang bai phanmari phadi tamon norok human jinis hingke norok ang bai phaiba mari phaya kono malaya tamon norok ang taw nong thani tabuk matar kotor nai tabuk tamon ringku oina chara bai thangka ge tabu nong thani si majra tabu jeboni mami boni muwa bon moi bon mami chikon bon ma koto boni moi muwa ang non tabu chap nai boni bai chona ang tabu chap nai bebuna bon gth jet ha bon kaka kaki chona tabu chap nai tamona borok khuya hangke norok ang bai contact khaimano norok khuma jinis ke norok ani annu khungbo phaya phaiba nai phaya contact khai norok ang bai mangkha ba sengya kono sengya norok ang bai contact khaya tamon norok khuma jinis ke norok ang bai contact khaya tamon norok tabuk jorate norok khuya ke ba norok ang bai contact tong tau jate tamon asuk baro kha norok comment sing tong kha tamon tabuk to singtai nasing maya tamon chari norok da phainai singda phainai norok kisa singbai contact khadi tamon norok hake to nei jogya nong borong na norok hoi to ni chung chungolak tamon norok ang bai phanmar phate darang na ani guardian songbai phai bon guardian malaya koi kam kok sanan ungtheng norok ang non koy tamono je bon moi bon muwa song ani guardian bai norok ni je bon guardian norok an nogo phai ka hamya sabai nan thang no abon nong koy tamono ni kun bang koy nogo phai chobai chidi tamono nung nogo phai chobai ke ni mami song tabuk ni bagi chamun ngai tamono nung oina chara phanai tori amote wani mami song tabuk chabung tong nai ang bai nung phata ni mami song ang bai madar kota matanai tabuk jorte tamono kefti bo bon ke pirti bo ang nono koy jobo tamono ni bai bai nung contact ang tongke nung ana kisa sahordi o jaga rokhni tamono kefti bo pirti bo nung bo ni bai no huitong ke nin thani bo madar kota machanai tamon ang norok ana sengyawi oina bai hoimangrak ang abon nong koyo tamono norok ano contact khadi tamu khane khaya ama norok contact khadi norok an nogo basem sapaya ka dia ringko thangmani je norok ni nong borok nok thangmon norok ang bai contact khaya sing sin nok borok sin wani thangka norok wani na sai horo nasing di hne sing nasing tong khanong komoti no tamono tabung norok mohai ke jarawa norok oina charabe hoke nong thani madar kotor matra modi mo jebon guardian ni tauk tongai dok nogo jebon guardian no tongai dok bon mami mama sang norok bon moi muwa bon kumui bon bai boni bon gth bon jetha bon kakai bon kaki kaka tong norok pek tabuk madar kotor matre norok ang norok koyo tamono norok ani phone na bank norok ang asuk phone na mari tamone o
jaga nai ano kor khai tung ang no nasung koyo tamono rukolok bo ang no koyo ringkono norok sini tongkhe kisa je jakpon tongthing norok bo bona kisa bo sambo tang tongkha kono kono khai tongkha jara be thangka osrani paramporok bo ringkono pero khon nangthing ang hajungno paramporok sawa je bonot je hamjuk tang nai ni je bonot nokotrang nai borok wang no koyo tamono nang puni bihi pasana nang nai rakure nang bono noko pero khona nangthing bujok khodi ang nol wasok koyo tamono noro bujok khona ang ke orogo je kono nge ang nukhe noro oro ang mai madra kotor matre je boni guardian je boni joton madra matre tabo ang hanya masawa boni paran borok bo ringko song paran borok bo ano ringko je jakphon noko phon phaitom haike bong paran borok an kisa phun khai sarjatu ang khaton no koyo tamono rukorong no ang koyo tamono ringko noko phai sabai kya noko phajar ke tamono noro rukorong noro bon paran borok noro ringko no ke noro ana kisa sari phajar no han sari rukorong no koyo nong thani chi an bode man na sine noro rukorong noro ana her khai ke an bode no ang tai jimon phama rakha abono saba bo ang bai kon kono soipatra bo rithe ko ang bobai kon phono kagya kho boni guardian thangbo norok bo ang bai kisa contact khadi tam khane khaya norok bo ang bai contact khane nang nai contact khaye oi norok anya bai patho khagere nang mo thani nong thani mazar kotor matne ang norok thani nong thani mazar kotor ne nong case ne ang age barban sada nong na norok ang bai contact tong yahne ang nong sada tamon ang asuk barbar biduri tong khon norok ang bai contact khane kre amno lukolok ringkono je jakphon nuk tangkha norok ani an borin joton chin tongo ringko an borin bung ringko amon norok je jakphon nuk di bono hoi bonok borok hoipon tongtheng bong pana borok nukhe an ki kham sakhol baiti lukolok ang no khormo ang no khormo sanoko joton lukolok no tamono haje bare phon tongtheng beng nuk tongtheng lukolok ringkono norok an borin nuk tangkha norok ke saudari asuna taman burini guardian hintong norok ang nono hantai mas samne taman norok tauk panjawa norok ang bai contact khaya ano khogo norok ono pora pato hoke nong thani mo mazar kocho ru nang nong no ang asung nono koyo ma mi no an no phai ani guardian bai mara e kaha homi salen phadi norok ang nono koika norok ani guardian bai norok kam haya sake ang nono hambai Rwnai tamon norok phaya oi onya borebe onya charabe norok hoke nong thani mazar kotor mate tamon ang bo ang bai choi boriya ku norok hake homani chagrak norok ni thani mazar kotor je bon mami bon muwa bon moi thong norok koyo opidon norok nai tongkhe kisa ang bai contact khaidi tam khaya abono ang bon nasing tong nai norok je ang norok kor khachang ang no nasing tong nai bon guardian song an kor khachang nasing tong bona tamono pt bonung wo kisa ni baino pusok nang te tamono ni baino nang huitono ano sawo nang huitono ke ni thani mazar kotor mathane ma ang tong sawo pt nang bisi ni baino huita tonguri ang bai contact khaidi nang tamono nang ni baino nang soi chara an soi chini soi chara nang bono kaimangrak huimangrak ang no tong sai tonga nang tamono nang huike ni thani madar kotor matne tamono bon guardian ni tau tongai robo ana khoge onyo bai hoke norbo madar kotor matne ang asung koi nong no tamono rukoro bang koy tamono ringko je japon tongni nogo phon phajang di bong pana borok ana khia sa hodadi rukolok ang no koi suka makhan bare bana ani jote asung ka hambai nong no joto nang hambai maro an bono joto no nukhe ana sahori hambai joto nang rukono tuba mo changdago